Lu kenal Veronica ko? Veronica yang Om Strom anak nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang tuko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Nak kasih kenal saya dengan Veronica dulu. Dia pu mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat, Bluetooth device has connected successfully. Iko Mama Maria kasih kursus lu pakai Strom. Lu kenal Veronica